Los tanques y vehículos blindados han sufrido mucho en la guerra en Ucrania, gracias a los ataques de drones vista en primera persona de ambos bandos. Rusia y Ucrania han reducido el uso de tanques y vehículos blindados en las líneas del frente del este de Ucrania en el verano de 2025. Rusia, en particular, ha estado retirando rápidamente su costosa y cada vez más escasa artillería blindada de las líneas del frente, optando en su lugar por tácticas ofensivas, utilizando pequeños grupos de infantería en vez de columnas de blindados. Pero a medida que llega la temporada fría y lluviosa, o la llamada Rasputitsa, el uso de blindaje protector vuelve a ser necesario. Y dado el último video que ha surgido del frente, la protección contra los elementos es la menor de las preocupaciones. En un informe impactante desde Zaporilla, las fuerzas ucranianas detuvieron un vehículo blindado de asalto ruso en seco. Antes de capturar a las tropas rusas de élite que se rendían tras el ataque, drones vista en primera persona rusos aparecieron y, según informes, eliminaron a sus propios soldados. Es un golpe no solo para el suministro limitado de vehículos blindados de Rusia, sino también para su igualmente limitado suministro de tropas. Para contextualizar, según un informe de un bloguero militar pro-ucraniano desde Ucrania, la debacle ocurrió en el acceso al asentamiento de Malatokmachka, una aldea estrecha y alargada en las afueras de la ciudad de Orikhiv. Orikhiv es un nodo clave en la defensa de Ucrania en el sur y este de Zaporilla, uno de los sectores más fortificados entre el territorio ocupado por Rusia y la ciudad de Zaporilla. Es una posición clave para ambos bandos, más ahora que llega el invierno. Ningún bando quiere estar en trincheras heladas fuera de la ciudad, en vez de en la relativa comodidad de los edificios dentro, cuando el general escarcha inevitablemente haga su aparición. Lo mismo es cierto, por supuesto, para cada pueblo y aldea disputados a lo largo de las líneas del frente. Pero Orikhiv y sus alrededores destacan en el mapa como un objetivo clave tanto para que los rusos lo tomen como para que los ucranianos lo mantengan por su vida. La ofensiva rusa en Zaporilla de 2025 se ha centrado en 3 trayectorias principales. Primero, han estado intentando avanzar hacia el norte, hacia la ciudad de Zaporilla, desde las cercanías de Kamiansk, en la parte de la oblast ocupada por Rusia. Tras algunos éxitos iniciales, como tomar Plavny, se estancaron durante meses en las afueras de Stepnohivsk. La segunda dirección principal de la ofensiva rusa ha sido hacia el otro gran bastión ucraniano, en el este de Zaporilla, la pequeña ciudad de Guliaipole. Aquí, han avanzado lentamente en las fortificaciones ucranianas al este de Guliaipole, tomando algunas, si no todas, de Pol, Davka y Malinivka en batallas sangrientas. Aún están lejos de su objetivo principal. La tercera dirección es Orokhiv. El problema para los rusos es que al este y oeste de Orokhiv están algunas de las defensas ucranianas más densas. No hay opciones de bajo riesgo para acercarse a ella fuera de Donetsk. Por eso Rusia parece haber optado por la ruta directa a través de la fortificada Malatokmachka como su mejor opción en una situación desfavorable. Sin embargo, Ucrania ha logrado mantener a raya los avances rusos en esta dirección crítica durante el verano. Lo mejor que pudieron hacer los rusos fue lograr tomar Novopokrovka y acercarse a poca distancia de Malatokmachka a principios de octubre. Ahora, las defensas aquí son prácticamente impenetrables, sin el uso de vehículos blindados para acercar a la infantería lo suficiente a las posiciones ucranianas e intentar desalojarlas. Así que los rusos intentaron un asalto a la antigua, usando oleadas de vehículos blindados. En los vehículos había unidades de élite rusas de las fuerzas aerotransportadas rusas. Desde la perspectiva rusa, llamar desastre a lo que pasó sería quedarse corto. De 26 vehículos blindados y tanques que atacaron, Ucrania destruyó 22 durante el día. El ataque ocurrió en oleadas, no simultáneamente. Las imágenes geolocalizadas del informe son de baja calidad, por lo que es difícil saber qué pasa. En los segmentos mostrados, se observan varias unidades blindadas rusas incendiadas y destruidas. También se pueden ver al menos 2 soldados rusos rindiéndose ante las fuerzas ucranianas. Y aquí es donde la historia se pone fea. Según el informe, las tropas rusas que sobrevivieron a la destrucción de vehículos blindados y tanques se movían en grupos dispersos por los campos. Algunos parecen haber tomado posiciones defensivas básicas sin mucha cobertura ni apoyo. La mayoría simplemente fue eliminada por drones kamikaze vista en primera persona ucranianos. Y unos pocos que quedaron optaron por anteponer la discreción al valor y se rindieron mientras aún tenían la oportunidad. Pero según el informe, antes de que pudieran ser capturados, drones kamikaze rusos llegaron al lugar y remataron a sus propias tropas. Un video de baja calidad
muestra a un soldado saliendo de su posición con las manos en alto. 2 soldados ucranianos lo guían a la retaguardia tras aceptar su rendición y tomarlo prisionero de guerra. Luego, una imagen fija igualmente borrosa pretende mostrar que el dron ataca no a los soldados ucranianos, sino a los rusos. La imagen no deja claro si el dron lanzó un explosivo o voló directo hacia él. Ambos métodos comunes de los drones vista en primera persona. Lamentablemente, la imagen es muy borrosa para saberlo. Este es el segundo informe en una semana de un dron ruso matando a uno de los suyos que intentaba rendirse en Zaporilla. El 22 de octubre, las Fuerzas de Defensa del Sur de Ucrania compartieron en Telegram un video que muestra la misma situación en Stepnohivsk. El video es más claro que el de Mala Tokmachka. Se ve a un soldado ruso que ciertamente parece estar rindiéndose, pero claramente está preocupado por un dron que está sobre él. Luego, el dron lanza un explosivo. La fuente ucraniana dijo que el soldado se había dado cuenta de lo inútil que era seguir luchando y estaba dejando su arma, cuando un dron ruso le lanzó explosivos matándolo al instante. El mando ucraniano dijo que, en lugar de permitir que sus soldados sobrevivieran, el operador del dron enemigo le lanzó un artefacto explosivo, acabando al instante con la vida del soldado que se rendía. El post agregó que este incidente es una prueba más de que el enemigo no valora ni siquiera la vida de sus propios soldados y está dispuesto a actuar con crueldad para ocultar la falta de voluntad de luchar en su personal. Solo con imágenes los escépticos podrían dudar si fue un dron ruso o ucraniano el que eliminó al soldado ruso. Es imposible saberlo solo con las imágenes compartidas. Sucede igual con el video y fotos del fallido asalto ruso en Mala Tokmachka. No obstante, el informe señala lo mismo. El incidente demuestra lo poco que al mando enemigo le importan las vidas de sus tropas. Y en este caso, no se trata solo de cualquier tropa desechable siendo eliminada deliberadamente por fuego amigo. Se supone que son algunas de las fuerzas de combate más élite de Rusia. Las Fuerzas Aerotransportadas Rusas es una fuerza de respuesta rápida y reserva estratégica rusa creada en 1992 tras la caída de la Unión Soviética. Son un cuerpo de combate independiente que reporta directamente al jefe del Estado Mayor General, actualmente Valery Gerasimov, y están bajo el mando supremo del presidente Vladimir Putin. Las Fuerzas Aerotransportadas Rusas es conocida por varios apodos, incluyendo Boinas Azules, Infantería Alada, Tropas del Tío Vasya y Ángeles de la Muerte. Su lema es Nadie más que nosotros. El apodo Boinas Azules es por sus boinas ultramar. A menudo se les compara con los Marines de Estados Unidos por su estatus de élite e influencia política. Sin embargo, en doctrina y estructura, están más alineados con fuerzas aerotransportadas de la OTAN, como la 82ª Aerotransportada de Estados Unidos, la 11ª Brigada de Paracaidistas de Francia, o los FAL Schermjäger de Alemania. Al igual que las fuerzas de la OTAN, las fuerzas aerotransportadas rusas se organizan en unidades aerotransportadas y de asalto aéreo, con divisiones, brigadas y regimientos en diferentes niveles operativos. Para 2024, la fuerza aumentó a unos 60.000 efectivos tras la operación militar especial de Rusia en Ucrania. Totalmente mecanizada, usa vehículos aerotransportados BMD, dándole mayor potencia de fuego que muchas fuerzas similares. La fuerza incluye unidades de élite, como la 45ª Brigada de Spetsnaz de la Guardia y la 11ª Brigada Aerotransportada de la Guardia. Mantiene instituciones como la Escuela Superior de Mando Aerotransportado de la Guardia de Riazán, la Academia Principal de Oficiales de las Fuerzas Aerotransportadas Rusas y la Escuela Militar Suvorov de Ulyanovsk, que forma a cadetes jóvenes. Su misión es realizar operaciones independientes, apoyar a grandes ejércitos y ser una fuerza de alta disponibilidad ante crisis o ataques estratégicos. Durante la guerra, como muchas otras cosas en ambos bandos, su papel cambió. Han evolucionado de asaltos aerotransportados a operaciones aéreas, móviles, de infantería mecanizada y la incorporación obligatoria de drones en el actual campo de batalla en Ucrania. Por lo tanto, se les considera un instrumento clave en el conjunto de herramientas estratégicas del Estado Mayor General ruso. Destacan por su gran preparación, movilidad y entrenamiento de élite, permitiéndoles responder rápido a crisis o actuar tras líneas enemigas. Bueno, al menos esa es la teoría. En la práctica, las necesidades cambian y Rusia ha tenido que usarlos en roles poco ideales. Desde la contraofensiva de Ucrania en 2023, Rusia ya estaba recurriendo a sus paracaidistas de élite para ayudar a defenderse de los avances de Ucrania en el campo de batalla, como si fuera una guerra de infantería regular. En ese momento,
los analistas ya especulaban que las fuerzas aerotransportadas rusas, tras aprender de fracasos pasados y sufrir en combate, podrían estar en el aire, solo de nombre. En ese momento, el ministro de Defensa ruso, Sergei Shoigu, dijo que se tomaban medidas para aumentar el potencial de combate de las fuerzas aerotransportadas rusas, como crear nuevas unidades de asalto aerotransportadas. Además dijo que Moscú añadiría capacidades de apoyo, reparación, recuperación y artillería a todas las divisiones de las fuerzas aerotransportadas rusas, así como nuevas armas y equipo. Según el Instituto para el Estudio de la Guerra, estas unidades adicionales, si realmente se implementan, probablemente permitirán que el ejército ruso utilice las divisiones de las fuerzas aerotransportadas rusas casi de manera intercambiable con las divisiones de fusileros motorizados en el futuro. Los elementos de las fuerzas aerotransportadas rusas en Ucrania han operado cada vez más como infantería de combate, similar a las divisiones de fusileros motorizados. Pero 2 años después, en los campos cerca de Orokhiv, eso parece solo una forma idealista de decirlo. Las fuerzas aerotransportadas rusas se han vuelto más carne para la picadora. Son un blanco fácil para drones rusos si se rinden. Entonces, ¿cómo se puede estar seguro de que las imágenes en el informe de Ucrania muestran definitivamente a las fuerzas aerotransportadas rusas siendo eliminadas por drones ucranianos o rusos en los drones ucranianos? Es imposible saberlo con las imágenes proporcionadas, están muy borrosas, aunque hay algunas pistas. Podrían ser las boinas ultramarinas distintivas en sus cabezas. Otras fuerzas rusas en Ucrania usan un color parecido. La infantería naval usa boinas negras, las tropas del interior granate y el servicio de fronteras del Servicio Federal de Seguridad verdes. También se sabe que las fuerzas aerotransportadas rusas operan en la zona. Informes recientes desde el frente del lado ruso revelan que elementos de la 7ª División Fuerzas Aerotransportadas Rusas, incluyendo operadores de drones del 108º Regimiento Aerotransportado, están realizando ataques cerca de Primorsk y Stepnohirsk, en la dirección de Zaporilla. Algunas de las unidades que fueron enviadas desde la región de Sumy a Pokrovsk en septiembre también pudieron haber sido redirigidas hacia Orokhiv, al menos si es que alguna de ellas sigue con vida. El mando ucraniano afirma que 14.000 soldados rusos han muerto o resultado heridos solo en el área de Pokrovsk desde finales de agosto. Afirmaciones sin verificación independiente. Reúne toda la evidencia. Es bastante plausible que las imágenes muestren a paracaidistas de élite de las fuerzas aerotransportadas rusas siendo enviados a la picadora de carne. ¿Y si realmente los eliminaron sus propios drones? Solo se suman a un creciente conjunto de pruebas presentadas por Ucrania de que tales medidas punitivas han sido adoptadas por los oficiales rusos para evitar la rendición masiva. Según el informe, si el mando ruso permite más rendiciones, la disciplina colapsará y aumentarán la deserción y la desobediencia, causando pérdidas incontrolables de personal. Para evitarlo, los oficiales buscan restablecer la disuasión con castigos públicos y privados, pero a un alto costo. Eliminar a soldados rendidos puede frenar la capitulación, pero muestra a los reclutas que a los oficiales no les importa su supervivencia. Los posibles voluntarios o reclutas por contrato que ven estos hechos serían menos propensos a enlistarse, lo que causaría problemas de reclutamiento y preparación a largo plazo. Un ejército que Ucrania y medios occidentales insisten ha sido devastado por grandes pérdidas. Aparentemente, además de muchas bajas, el presidente ucraniano Vladimir Zelensky afirmó esta semana que las bajas rusas superan los 13 millones. El número de deserciones rusas también está creciendo rápidamente. Esto proviene de una supuesta diapositiva filtrada de una presentación interna rusa. Frontelligence, analista militar ucraniano, estimó en marzo que los casos documentados de ausencias sin permiso en Rusia sumaron 50.554 desde que inició la invasión rusa. Estos datos están respaldados por registros judiciales rusos, que indican más de 20.000 casos penales por deserción, ausencia no autorizada y desobediencia, procesados entre finales de 2023 y mayo de 2025. Los informes señalan un fuerte aumento de estos casos en 2024 y 2025, con estimaciones de hasta 70.000 deserciones en 2025. Esto podría impactar al 10% de las fuerzas rusas en Ucrania. El 17 de septiembre, Putin informó en una reunión parlamentaria que unos 70.000 soldados rusos estaban en Ucrania. Entonces, ¿qué está provocando el aumento en el número de deserciones? Rusia tiene penas estrictas por deserción, incluyendo hasta 15 años de prisión por desertar o, al parecer, la muerte a manos de un dron kamikaze ruso. Factores como bajas altas, mal liderazgo, condiciones duras en unidades penales y de asalto y creciente desilusión.
El grupo de derechos humanos Get Lost ha ayudado supuestamente a entre 26.000 y 48.000 rusos a intentar evitar o escapar del servicio militar. Sin embargo, por muy grave que parezca esta situación para Rusia, Ucrania tiene su propio problema, mucho mayor, con la deserción y el abandono no autorizado de posiciones. En respuesta a una consulta del portal de noticias Verdad Ucraniana, la oficina del fiscal general de Ucrania informó recientemente que los agentes del orden abrieron casi 290.000 casos penales por abandono no autorizado de unidad militar y deserción. De enero de 2022 a septiembre de 2025, más de 235.600 casos fueron por ausentarse sin permiso y 53.954 por deserción. Según informes, el número de casos también ha aumentado en 2025, con fuentes como el periódico alemán Berliner Zeitung indicando eso. En el último año, el doble de soldados ha desertado en comparación con los primeros 25 años de la guerra. Unos 29.000 soldados han regresado a sus puestos después de que el gobierno ucraniano implementara un proceso simplificado de regreso al puesto sin enjuiciamiento. Pero parece que desertan más rápido de lo que regresan. Las razones de estas cifras masivas son similares a las mencionadas para el alto y creciente abandono en Rusia. Fatiga, poco entrenamiento, términos de servicio confusos, frustración por escasez, bajos salarios, corrupción y liderazgo militar débil, o desconfianza hacia comandantes cuyas órdenes causan grandes pérdidas. Los problemas de Ucrania para reunir suficiente personal para defender el frente y hacer retroceder a Rusia han sido bien publicitados. Las deserciones solo agravan sus problemáticos esfuerzos de movilización. En enero, el Kyiv Independent informó que casi 6 millones de hombres ucranianos no habían actualizado su información en los centros de reclutamiento militar, y que la mayoría de ellos probablemente no tiene motivos para un aplazamiento o exención. Esto indica que muchos podrían evitar a las autoridades para esquivar la movilización. Suma la resistencia pública a la movilización y que Ucrania no quiera reclutar a menores de 25 años, el problema de la deserción empeora, ya que las fuerzas ucranianas tienen desventaja numérica. En septiembre, Oleksandr Sersky, comandante de las Fuerzas Armadas de Ucrania, afirmó que Rusia supera a Ucrania en una proporción de 3-1 y en los frentes principales de 4 a 6 veces. Si Rusia tiene 70.000 soldados en las líneas del frente, eso implica que Ucrania tiene aproximadamente 290.000 efectivos activos actualmente involucrados en combate. Ambos bandos hacen gran escándalo sobre las deserciones del otro, y lo que eso indica sobre sus tácticas y la falta de preocupación por los soldados en el frente. De hecho, si analizamos los diferentes relatos de lo que está sucediendo en la guerra en general, uno podría tener la impresión de que están observando dos conflictos completamente distintos. Gerasimov le dijo a Putin el 26 de octubre que hasta 5.000 tropas ucranianas estaban rodeadas cerca de Kupiansk y hasta 5.500 en y alrededor de Pokrovsk. Cartógrafos aliados a Rusia validan algunas reclamaciones territoriales. Zelensky calificó las afirmaciones como una completa mentira y no es la primera vez. Deep State y el Instituto para el Estudio de la Guerra coinciden, mostrando una imagen distinta. Historia similar en Malat-Tokmachka, donde los rusos dicen tener una posición en el pueblo para crear una cabeza de puente hacia Orokhiv. Si es cierto, tal vez se deba a los 4 vehículos blindados que las fuerzas ucranianas no destruyeron en nuestro reportaje destacado. Quizás desembarcaron algunas fuerzas aerotransportadas rusas que luego aseguraron posiciones en el pueblo. Pero Ucrania niega que haya presencia rusa allí. Y si la evaluación de Kiev es correcta, solo subraya lo mal que está fallando la ofensiva rusa en Zaporilla. Las fuerzas de Moscú han enviado paracaidistas de élite, blindados y drones a la batalla, pero los han perdido en los mismos campos que buscan capturar. Es otra señal de que las llamadas fuerzas de élite de Rusia están siendo desgastadas poco a poco por su propio caos. Descubre cómo las fuerzas ucranianas cambian el rumbo en Donetsk, rompen defensas rusas y recuperan aldeas clave en este video. Suscríbete a nuestro canal para enterarte primero de las últimas noticias y grandes acontecimientos de la guerra entre Rusia y Ucrania.